Tamo kubuda Nilima Kaijaksinai kahin ba? Bohok ongkor jak sugar daddy bai fo. Bro, am doi deba. Bangladesh ni Kaijaksinai Wansa musuk sikok bai sipan belasa. Funai rok. Norok jotto ulta pulta fake news mangri tong bayo. Kebo bai Kaijaksinai nya koble. But Kaijaksinai ba chakri khaini chilana to guitong futa. Ha tamahin. Gontar jikmar chakri khaini chilama na sai tong. Oke, hinke bahai tong bai. Tini sing salai nai. 1.5 bosor ni ulo teisa hai no hai. Nilima ni te kaisa ketal bakchodi no tei. Hinke norok ni bisingo to baksa saiman bai na. Tei baksa saiman bai yana. Nilima angka kroksa raikos rasi ni borok hinai. Tam ni hinke wak bokrok, tok bokrok, pun bokrok rok mang sawi tong ke babo. Hinke amo haike posurok ni bokrok chamang no bo ekso moyo onek famous bo ngka. Piaba amo haike chatharmang no bo downfall bo ngka. Bini channel bo thei thangka. Haifano channel thei fano. Bini besak bising ni bakchudi rokle tabuk fano thei jako. Tabuk bo ketang tongko. Hinke faidi ok kok rongno left side to ni wei, right side thangai. Tini ni din hajira shuru khailaisinai. Sorry, sakuri shokti gurui hai rokong wi tangwan sorry ngata pa lagi kai kok khisi thani sana ni hinai video suna mani Nuk blasa kebang mano barbar desi tok pun bahan wak yathek tei bo tamunjan rok chatharimang tongma asuk chathar tui jaro sorry itcha krei shokti krei hini sawi tongphai doa kon hingke nong anu kuchukni jabra kli wasui sawi tongisi fan khawan onek nan je soi nang te borok ekdom kaham te sakir bo khainai aba hairoman khangkhang agi no Kaijaksinai Wansa Bai ki bolok khaya puru phan Ihen dina chehra bai nang amo hai kok samarok kisapano mojang le phiaba khoroksa bakchut bri kosok tui nang atak demand khai tong khnade nono ang suja kok bai sawi riwane chakri khaine borok kun dino second hand mani paya buji kada o kok no muitu narak de nini slai buite bo sexy ke Instagram o kislang advertise khai tongnai rokse borok kaham chakri khaine slama yangi tongna ble abar nini ayak khung bodol hai figure bai bakchot video slam YouTube dama bai deneng amo hai kok sawi sika ha ang video damani Bwkha Baijak video digi dogo maneng ang bai Kaijaksinai da ang sakiri khai tongo 40,000 beton dong mano kubang mano ano comment khaiman tongo hangga ihe ning tam siksia hino ha comment box ni kok rongo deneng serious na hawe orro tong tok jagai sai tong phai amo bobi na agini video comment khaimano se botabok phai sai tong phayo mane 1.5 bosor kcham comment nota aj raw ke ning tam bukhugo thailik da dawi toni hino ha hudda 50,000 beton mannai rok nini amtui nang nungya video rok na nani jorade tong na hino nge knade आज ननो कमेंट खाने रok अंगी मानो नल्ला बेकार ब्रिनुकनो जत्रेपत कok sawe चिकलेक नाइ सिराय रok नाइ हाया के बिग बसा गनां लुपचा चाकरी खाने नाइ हाया के बुरा बिया अनंत सं हायिं नाइ आ कमेंट रong ना सावे से Kaijaksinai आसा चंना केबा नों सेक्सी नों मैथुना मुचुंगो हिनै कमेंट खाने रंनो बन कुबैनि वानसो खाने ब्लासा नां नुंया बाल नांया सिमिंगि तंमनो निलिमा हट tahunkan an video to ako agi dogo ni te tam sakiri khaya ka tam borok khami to nayo he de bang Oma ning to agibo kaisa brand ble nini video rok no jotto borok no nayo agibo tamu chakri khaya aprok no karibo tebo kotor businessman Adani Ambani Elon Musk Mark Zuckerberg Bill Gates tebo kebangma businessman rok pon nini video nayo agibo mendra agibo bakchut video khemang tukka nangai kisa misa viral ngai music video rok kaisa kainima khaima baino history selama hema tongjagai bo somonino agini kok rok no mang sawi tongsibo ble tongo ga ano mo hake purpose khai tongkha obo sakiri khaine rong silana ko hamjagai angko comment sei tongkha Are sasau kabla sabo chakri khaine hine chakri khaine rok mang sebono ba propose khaite fo mendra chakri khaine to onek hachali kokchiko nini a chehra bai nono chapri chla rok phone se propose khegalak buji khada nini amo hai bal nange to murong nuguino buineng bai real life o 100 meter hachalo tong buji khada abar nono propose khaina ko khaine sung to buri borok boyes thangmo he do buri borok tatin boyes thangu ga kai anjoro ti ango boyes jakha nung ba agini simino krokcha bakchut brichik rokni category o khobjaki tongble teitamsa apur rogo nung aina rok hamki nayana aboni bagini apur nung saimeta khnade nung agi bo brichik no tabuk bo brichik no buji khada haifano brichik ti fano se nung takfan tongna rung yakho hanke omti rok no hino ni bi brichik ba an video nai tongoi ba hamsana bukha ang na haya do ba ko bono kai sinbor tano sini tongong je Kokborok chimi ni video no nai nono hamjang rok bukhang na nung bai Kaijaksinai nung bai thuna rok bukhang na jingle nini alala liling video rok no nai selengai gubana bukhase phayo nung wan sugui denai abuni bagino nini video rok tabuk agini hai views rok phaili ani ediba akon sabole tomang chamang kbawi nijini shrino khoti khai tongna muchungna bahino Kaijaksinai mane
ang kaijaksinai ta ingkribe pano kaijak ujepur pano kaijaksinai Thuyawi no bahaki emang nuk norok abono jodi srengna mu chungui tongkhe o selengma sincha niliman thani srengi mano haipan kun dino phanta srengnam tirok no amo belai kino biya chutia tomung yabono tini ka bukhan kokrok sai juan nu sakaba gopono norok ang bai malai thaimano ani nogono umma hinkile tabuk niliman nogo burung ke chakri kene chlarok line romi busala chinai nilima bai malanya bagai trial rina bagai hinke je business khaina mu chungui tongnai rok norok nilimani nogana o thangai cha dukan kwai dukan flag dukan tei puri torkari dukan rok dui baisidi profit onek ngnai kai to phano buri naithong to bo borok hamje tongba naithong angbo ni jibo naithokba aw umma neng hai brina thogrok no bo chlale hamza ge oi tongman nai bahino nengle kroksa miss universe keba sabule si ti prasad chla wansa chlarok no kare american chlarok phon se bono hamza ge bo bai kaijakna hini phano phai mano asuk brina thok sexy rok ni bagai chlarok ji sik hachal ni phano sat samundar par khai phainai I komo american chla masato ti project brini chokorok laye onek hachal ni travel khaye a bri bai malanya phaikya hangi tabu nilimani chokorok laye tei masasik phano sokpai mano ihen nilimani ni sago kicha phano lache marok krilang khade hinu kopal ihen neng bo bukhuk bai sarak kaino saksang no brini thok hinei ang agini simi je nugi hemani lache rok ni phano kaisal limit tongo fiaba o niliman nile kunu limit lamat krei tone he bang to pana ka sakir khani no nangan laibo tam hangkat sakir khani maya ka sengya ihe nini sagole tamo quality tongai neng asik chakri khaini chila san kaino kopal na brinai thok na talent gnang na figure gnang na khorang kaham na tomung kaham tei qualification ni kokrono kheto sas thaliye choice no se choice ni chanai rok no tei tam sana tong hinu hanke amo hai obostha te nengle bai ke asik ji sake pano chakri khaini chila nangjaka bahinu na ha kaisang kaijakise ani je shori hamya rok wah nin tamule asik sori hamyang ka bahinu daily se chathar tong na ringyang terei bal nang yaklai masama nugi tong dano henke amo de sori hamyani sawi tong phairak ne chakri khene chila be kaisa kaise bobini sori hamyang tomarok no doctor bai na jakte na fu jodi kubi no bising ni sori hamya rok ngi tongkhe neng amo hai sori hamya ke mang no bikmu free bridge ngi ma thiyana tangi inke neng kun dino phano chakri khene chila mas mangala kinke ba kaijaknan bagui ko buri naithongni borok kaham naitongnai rok sakiri kotor khaini borok kaham selanai thoro kaijaknani borok naitongnai rok norok tamo asuk dakti lebui tong fast phaisidi kogri phaidi kaijaklai sinani abono hai tamo asik tara hor ang kasani limane tamo belai khide kaijakna musungui tong ka hinjak bujiwo ang bo kaham khlaini bujiwo amti khaina musungui tong katana a kontei busigle single tong snai bahino abuni bagini makeup sekap khayei rignai rukutu kan ready ngai arro achukui offer riwi tong phayota hanki ajkal te kaisa devguru bai uma devi ni video se viral ngi tong khwa amrok nugui bujimani abugle abrok kubikubuni break up ang sinai haisi hanki next video abon ting nong nai jitono ready tong bai de